Hello guys, dipor kaham, jotono lamsogo haino hai ani YouTube channel je naitoknai rokno. Tini o driving institute o kisa kam nangwi himani o kaisa dar khoroksa gari sigi paimani o jaga phaiwi. Yang lama rok berai tongthogo, yang yang naidi. Belai kheno tongthogo o jaga lama ekdom suja pura. Onek din pore vlog o nukjago guys norok bai. Guys, tabuk kisa NIT o habwi lainani tongo, NIT habwi kisa berai gana. Ya de. Bade. Kisa start de. Kisa NIT habwi berai lai gana. Wngkha. NIT habwi berai lai gana. Oh, mwnai bai kwnwi. Naithok to. Brake naiya, naithok to, brake. Kam khamai tongo, NIT o. Yang area belai khe tongthogo he na? Belai khe tongthogo. Oh, chwng tabuk kisa photo shoot rok khailainai. Belai khe naithok jaga. Aswk kisa photo shoot rok khailaigana. Oh, tongthogo belai kheno hai se ba. Jaga bo thanda wngwi tongo. So, dipor jorani vlog kaisa swnamna muchungkha. Tini vlog o nukjakmani karon hwnkha hwnkhe omo hai se ko tamo hwnai. Chwng tini funny video khaina hwnwi hai mansi do, hwnkhe short funny video. Hwnkhe a video khainani hwnkha hwnkhe borok bo nango, short funny video to borok prai no maximum no khub jori char panch jon hai nango, hwnkha hwnkhe amo se borok wngya amo hai, mane borok maya amo hai. Tamo hwnkha hwnkhe tabuk dino sa free o le kam khainai tongma, khe free o kam khaiya, jotono rangni bagwi no khaio, hwnkha hwnkhe ang koi ek jon borokno request khainai khe ani parani borokno bo je mwnai ba darasongno phano ang request khainai khe kaisa short funny video khaileno hwnwi. Hwnkha hwnkhe borok baksa tamo hwnai time riya, aswk time tongphano time kwrwi rok hwnwi sao ta eko, eko. Rang bai ba, rang tongkha se rang bai kogo saka rang, rang bai se khainani hwnwi saka hwnkhe to bui sabole khaiya tongna ba rang bai se hwnkhe jotono khai bono. Hwnkhe chwng tini mwnai bai kwnwi eko oro funny video khainani hwnwi phailaimani, hwnkha hwnkhe omo to NIT o ta, ang NIT o funny video khainani phaimani hwnkhe kwnwi rok borok khaimano ba maya. Hwnkha hwnkhe maximum no borok char panch jon no nango, hwnkha hwnkhe ba borok char panch jon borok mas maya kemni time se kwrwi, bini hai ani jora tongphano khe bini jora kwrwi, ani jora tongphano khe bongni kwrwi, abo hai. O kisa oro jaga kaham ang tongna like nai naidi norok bo guys. Jaga kaham ang tong thanda wngwi nature rok buphang yang bai yang buphang naithok tongo, hwnkhe o jaga kisa chwng photo shoot khainani hinwi tongo, hwnkhe photo shoot khaimani bomo hai nata naithok naithok kisa ang upload khainai o video no norok naidi bomo hai. So guys, photo shoot khaiwi nogo kiphilwi tongkha. So guys, tini video aswk jora twi nongkha, chwng tabuk NIT first gate twi ongkhorwi nogo thangwi tongkha tabuk. So norok ani video bahai wngjakha, naithokjakha hwnkhe ba like khaidi tei comment bo khaidi. Hambai jotono no.